Woman. Mae fe'n achosi problemau fan hyn. Gwaith campus gan Woman. Price oedd yn disgwyl yn y canol. Nawr mae'n gyfle i Pen-y-bont wrth ymosod. Wood. Edrych am Ben a Moon. Yr ymosodwr mawr. Cryf. Llawn sgiliau hefyd. Yw e'n gallu creu. Mae fe wedi creu. Mae'n gyfle i Pen-y-bont dros y bar gan Harling. Am gyfle. 11 munud i mynd. Fe ddylsen nhw wedi bod ar y blaen. Fe ddylsen nhw'n wir. Chwarae arbennig gan Ben y Moon fan'na. Jyst yn defnyddio'i gyflymder. Nath e'r peth gywir fan'na, Harling. Cyffyrddiad da, cael allan o'r corffe. Ond fan'na, mae jyst angen composure i pigo cornel. Mae Moon eto wedi cipio'r meddiant. Wood yn edrych am yr ymysodwr. Dyma ni. Moon yn glir. Mae yna gymorth. Harling sy'n y canol. Lewis Harling i Pen-y-bont! Hyfryd! Hyfryd! I Pen-y-bont. Maen nhw'n heiddi honna a mae'r tîm cartre ar y blaen. Yr un chwaraewyr unwaith eto, welwn ni 10 munud yn ôl yn creu'r problemau. Moon mewn tu nôl. Rediad arbennig fan'na. A wedyn yn lle fod yn hunanol ac yn seithi. Pel arbennig ar draws i Harling. Unwaith eto gyda Harling. Cyffyrddiad gyntaf ond y tro yma. Oedd e jyst wedi arafu hunan lawr a roi e mewn i'r cornel bellach. Gôl hyfryd a llawn heiddiannol yn fy marn i Pen-y-bont. Am beniad, maen nhw'n glir. Moon i Pen-y-bont, os na gyfle am ail. Dal i fynd. Siomedig yn y pen draw. Os ti'n gallu gweld hwnna'n digwydd o ran oedd Trzeski fyna mynd am y peniad. Ti ddim yn disgwyl i fe ennill y peniad yna achos maint e. Ond drych ar y Moon, jyst yn synhwyro, yn gwybod i gamblo yn y rôl. Ti'n gweld gymaint o chwaraewyr dyddiau yma ddim yn neud hynna? Cain Owen eto, croesi oedd honna bron. Glanion berffaith yn y gol i Sam Snaith. Yr eilydd, ddim yn siŵr faint oedd yn gwybod amdani, nath e'r peth cywir. Sgriau arbennig gan Cain Owen fan'na, jyst yn chwarae gyda amddiffynwyr. Anlwcus iawn fan'na. Have you seen the league table? You're fourth tonight. How does that feel? It feels good, and it's where we want to be. We want to be top 6, but to be honest with you, I want to be higher than 4th. I'm not, and I'm not expecting higher than 4th. The players are doing fantastic, but I'll never be happy with 4th. Yeah, really hapus gyda'r canlyniad. Fi'n credu joyous i'r canlyniad yn fwy na Caernarfon. Chyma ma'ch sgorio 6 gol yn neis, ond fi'n credu dangos ni bod ni'n gallu chwarae'r ochr arall o'r gêm a edrych a gweld gemau mas.